25-лік, 37-лік, 250-лік. Бір әнде машина айдап жүрген ағаларымызға қаршы сұрайтын гарантиясы бар. Ішінде қасқысы мәдеш өзі затылар шығады. Фласковысылар. Форсам Кингрой. 200 президент болады. Қаршы керек мүстейтін ағаларымыз болса, мүнеке. Түшір күлі, шүшен қылған асылға. Мода болып қалған. Ағаларымыз пайдаланып жатқан, хит болып жатқан. Көп ағаларымыз сұрап жүрген миксер. Бұйырды. Асылып кетсең. Шурфай берілер. Бетін әмде. Пилосос есабы. Пилосос есабы. Өтпейтін тартылған арай берді. 2 тоннасы 2000. 2000 білерін түсіндіріп өтіп кеттім. Ассалам алейкум, каналымыздың көрушілері. Ал бүгінгі видеомызда Универсал инструмент магазині ақында болады. Яғни айтқанда таза инструменттер келген екен. Біргелікте көріп алсаңыз болады. Видеомызға лайктан, каналға азалмалар, каналға азал көтеміз. Ал бірінші оп манзілін түсіндіріп алатын болсам, мінекі, Нүкөс, Онерғала, Темір базар, бірінші пароход, ар жақпайды, екінші пароход, Қожелі, Нері, стоянка бар, дамбасылар тұрыпты. Осы жерден кіріп, Қолыней барама дегенше адресін көрсетіп өтіп кетемін. Ал бұл жақпайдан Қожелі беттен келсеңдерің бола береді. Бұл жақпайд балық базар, бұрынғы стоянка, яғни айтқанда бұрынғы автовокзал деп айтылады. Бұл жақпайдан мегабеттен, мазар беттен келе бересіздер. Базардан 5 келе береді, Қонай қала десеңіз. Ал бұл жақпайд кеден қазір адресін толық көрсетіп өтіп кетеміз. Алдымызда көріп тұрған екінші пароход деп айтылады. Яғни айтқанда толық базар пароход деп. Ар жақ бетіміз Қожелі стоянка пароход дейді. Бұл жақ беті толық базар пароход. Бұл жақ бетте мінекей остановка бар. Остановкадан келе бересіздер. Ал онда бұны көрсетіп өтіп кетеміз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, ассаламу алейкум. Құрметті Мұхаммед Нүкіс канал азалары. Бүгін біздердің магазинде, Универсал инструмент магазинде болған инструменттерді көріп өтеміз бір қайтара. Помпа насоздар. Помпа насоздар. Біздің мезіктің 76-лық. Әр түрлі фирмада, бау фирмаларынан бар. Мияқта жүзіклері бар, 76-лықлар бар. Олардың бағаларына келіп өтетін болсақ, 1 миллион 200 мың сом. Айтылу бағалары, бағалы сіздердің... 220-да істей береді. Бензин мес дейді. Бензин мес дейді. Тоқ жалған байды. Шығару ұшағы, бірақ тарту ұшағына шыланғылерім бар. 25-де шыланғысы ішінде бақасы 1 миллион 200 мың сомнан. Келістіріп береміз, айтылы бақасы. 76-лығы, мияқта 100-лігі бар. Мотор үлкен қойлы. 1 минутта 1 тонна су шығарып береді. Размері 100-лік. Бау деген фирманыкі. Олан бензинде істейді. Бақасы 3 миллион 300 мың сомнан. 25-де шыланғысы ішінде. Келістіріп береміз айтылу бақалары. Бұяқта суға тастап қоятын насоздарымыз. Бұлардың размерін көрсетші бесеңіз болады. 200-лік болады. 200-лік. 200-лік. Бақасы 2 миллион 720 мың сомнан айтылу бақасы. Қоқпай не бұлар? Ауа. Келістіріп береміз сеналары қайтылы бұл. 100-лігі размері. 100-лігі. 100-лігі. Судың астында жататын насоздар. Жоғарға қарап су шығарып береді. Бұяқта үйге қоятын балконы. Үйге қоятын да. Тамашын. Тамашын. 75-лік, 25-лік, 37-лік, 250-лік. Тілме айтқанда шошқан асызда берілмен соларыңыз бар. Бір жақта моторларыңыз бар. Моторлар. Олардың бақаларына келетін болсақ, 799 мың сомнан. Оларды ұзын нәрсе қалсаңсан болады. Бұл бүресен олар. Яқы маған ұзын нәрсе керек емес дейтін болса. Ұзын нәрсе, Софи, бәрінен бар. Софи бәрінен бар. Егер керек емес, нақтылы қалатын болса, келістіріп береміз азығыз түсін керек. Бұяқта үлкен асызларымыз бар. Дейхан ағаларымызға, фермер ағаларымызға, үлкілі басындағы размері, үлілік болады, 220 тоқ берен істейді. 1 минутта 420 литр су шығарып береді, максимали 480 литр су шығарып береді. Бұның бақасы 1 миллион 299 мың сомнан бөліп беру бақасы. Бірақ бұл асыз жүді күшілі.
Бұяқта мен шошқана сөзіліміз бар. Шошқана сөз. 12 метр, 11 метрден су шығарып береді. Бағасы 600 мұсымнан айтылы бағасы. 229 істеп береді. Енді бұяқта моторларымыз бар әзірге. Шөп шайнайтын станокқа қойылып отырған моторларымыз. Көп сығаршық электрик ағаларымыз өздері үйінде қолымен істеп отырып, моторды сатып алып, станокқа қойып жіберіп, үйінде пайдаланып отырыпты. Бұлардың 5 киловатт 3000 оборотлығы бар, 4,5 киловатт 3000 оборотлығы бар, 3,5 киловатт 3000 оборот, бұяқта 4 киловатт 3000 оборот, 4 киловатт 1,5 оборотлық моторларымыз бар. Бағалары 1 миллион, 4 киловаттлығы 1 миллион 419 мың сомнан, бұяқта 3,5 киловаттлығы бар 3000 оборот. 1 миллион 298 мың сомнан, бұяқта 3,5 киловатт 3000 оборотымыз бар. Бұларға ұзын насияға, иә? Ұзын насияға, енді бөліп бересің алады. Бөліп келуге шығарып болған сигналдар. Соны 3 айға бөліп жібере ма? Ау, 3 айға бөліп жіберіп ала береді. Бұяқта дамкраттарымыз бар. Дамкраттарым бар. 3 тонна дамкрат. 3 тонна көтеріп береді, өзінің нормасы 100 мың. Нақ қалатын болса, кесімді қалдырамыз, иә? Кесіп береміз, ау. Бұяқта 5 тонналықтары бар. 3 тонналық 130 мың сом, 5 тонналық 142 мың сомнан, 10 тонналығы бар міне. 212 мың сомнан. Бұяқта тағы да біз жерде 32 тонналығы бар, 599 мың сомнан. Және де үлкен КамАЗ айдайтын грузовой машина айдайтын ағаларымызға 50 тонналығы бар, 802 мың сомнан. Енді кішкентай жеңіл машиналар, Спарк Матизлерге бұндай 130 мың сомдық дамкраттарымыз бар. Набор. Наборлар. Құдайсаңыз іште таныстырып өтіп кетеміз, іште де бар ма еді? Бар. Енді мына жақта көп ағаларымыз сұрап жүрді, мінекі жақындатып көрсетші бермін. Сварочный кабель. Сварочный кабель. Шынатай бармақтар үлкен болады, көп сварочный ағаларымыз сұрап жүрді. Тағы да дипжоклар бар далада. Үйге, домашний, болмаса бір мекемелерге, кішігірім цехларға алып жатыпты. Бұл жақта 5 киловатт шығарып беретіндер бар, 4,5 киловатт шығарып беретіндер бар. Бағалары 10 миллион 29 мың сомнан бензинмен істейтіндер бар, пропанмен істейтіндер бар. Бұл жақта міне Rolf дегені бар, міне 7 миллион 600 мың сомнан 5 киловатт шығарып береді, максимально 4,5 киловатт шығарып береді. Бірақ бензиннің тазасымен істейді. Качествосы күшті, сваркасы өзінде бар. Құшық жақында көрсетші бер. Өзінде сваркалары бар. Өзінде сваркалары, хамезаттары бар. Тазасын құйсаңыз, бұдан істе көп жылдар дауамен сізге қызмет етіп береді. Бұл жақта компрессорлар. Иә, бұл жақта компрессор, бұл жақтың бәрі движок. Движок, иә? Әр түрлі неде, киловаттай. 3 киловатт, максималды 3 киловатт өзін шығарып береді, 2,8. Максималды 3 киловатт шығарып береді. Бағасы 4 миллион 149 мың сомнан. Ең кішкентай движок бізде де. Бензопила. Бензопилалар бар ау. Мен мына жақта Пит деген фирманыкі бар, 1 миллион 159 мың сомнан. Бұл жақта мінекей Херс деген фирманыкі бар, 329 мың сомнан. Бұл тоқпенен істейтін. 220 мыңға тығып істете бересіз ары қарай. Хәмме модельдерінен табылады, иә? Табылады, ауа. Так, компрессор. Бұл жаққа кел. Самый маслға. Елдейді, хәмесіне алықсаңыз болу береді, вулкан зәтсі. Мебеліне цеққа. Кете береді, және де үйге трамвейден краскі сөйбетін ағаларымызға 50 литрлік, 24 литрлік, 70 литрлік, әмде тағы да 100 литрлік, 150 литрлік компрессорымыз табылады. Ең арзаны не үшін? Ең арзаны біздерде Edon деген фирманыкі бар. Азла тоққада істейді, качествосы жақсы, жаман емес. Ұсталарымыз пайдаланып отырыпты. 1 миллион 479 мыңнан басланады. 1 миллион 399 мың сомнан. Бұяқта. Болмаса Rolf деген фирманыкі бар. Бұл жерде 6 ай сипат берілген болған. Гарантиясы бар. Бағасы 1 миллион 799 мың сомнан. Біздердің қазір сатып отырған компрессорларымыз ішінде ең күштісі, ең сипатысы. Енді бұның шумный варианттары бар, бес шумный түрлері бар бұяқта. Қатар көрсетіп өтейін, Джохо деген фирмадан бар, Штурм бар, Самара бар, Ришта бар, әр түрлі фирмалардан бар. Бұяқтың барлығы 5 шумный болып айтылады. Rolf дегеннің 5 шумный компрессорымыз бар. 2 миллион 599 мың сомнан бағалары келістіріп береміз енді. 2 миллион 479 мың сомнан Штурм деген фирманыкі бар. Бағалар әрқилы, Самара деген фирмалар бар. Әмме
Моделге қарап, сценалары өзгере береді. Яғни айтқанда, деген компрессорлар табыла береді, размеріне қарап тепкі. Қалып аса болады. Бұл жақта адбониклеріміз бар. Rolf, Peter, Epa, Crown, Aeromax. Әр түрлі бетонды сөгі, иә. Бетонды, тасларды ұстағаларымыз келіп аса болады. Бұлардың ең арзаны 1 249 мың сомнан басталады Crown. Кете береді арзан. Кете береді ар жағына оборотына қарап. Енді орташалары 1 479 мың сомнан. 2 999 мың сомнан. Rolf-лар бар мұның жақта. 6 ай гарантиясы бар. 2 399 мың сомнан. Сеналар қолайлы енді ұзын бөліп беруге өз нәрсе алып отырды. 2 539 мың сомнан. Егер нақ қаламан деушілер болса, арзанлау қылып береді. Және де магазинде сатама деген жағымыз болса да, арзанлау қылып оптымға береміз, иә. Rolf-тың кішкентай ма? Ұстағаларымызға. Бұл 1 420 мың сомнан. Енді қайтыңғырап береміз. Кішкентай ондай үлкені керек емес деп сұрап келетін ағаларымыз болса, естіп береміз тауға. Ішке өтеміз, иә. Ішке өтеміз. Организацияға арналған клейлер, жамаулар, серойлар, бұл жақта организацияның тастары мінекі. Организация сіз ағаларыңыз болса, біледі, әр түрлі түрлеріне тауса болады. Оннан бастап 35-ке дейін бар. Олық, 15-ке, 20, 25, 30, 35-тен тапса болады. Енді ұста ағаларыңыз болса, шүрдәберлерден Обай, Касон. Арзан не сұрмен бұл? Бұлардың ең арзалары бұл жақта бар. 289 мың сомнан бөліп беру сеналары шочни деп айтылады. 2 батарея комплектін көрсеңіз болады. Енді әзір біздердің магазинімізде не дейді, қатты өтімді болып тұрған шүрфаберлердің бірі 500 деп айтылады. Сыпаты жақсы, 2 батареясы бар, зарядшинігі бар. Бағалары 1 379 мың сомнан бағасы кешіріз. 379 мың сомнан 4-5 түрінен табылады. Болмаса Убай деген фирманың бар міне. Жағдай жақсы, 1 ай гарантиясы бар. Комплектінде 2 батарея болады, зарядшинікі болады. Бағалары қанша мың? Бұның бағалары 379 мың сомнан түсті. Бәрі 379 мың. Сайда қалылар. Енді сварка. Сварка, кемпи, не ұлайсыз, бәрінен бар. Бәрінен бар. Ек, бұлар 2 вадим деп айтылады. Не анын көрсетеміз, не кет. Кемпи сварка, ұлайрып жалған байды. Сымның өзі, әзірге өтімін өттіруан сваркаларын бұлайрып, хам кемпи, хам сварка. Сымды салып, үлгілік шарт емес, сымның өзі үлгілік тойындырылған. Бәрінен бар. Сваркеден. Неше ватыларым бар әңін? Бұяқтан енді әр түрлі 380, 350, 275, 280. Көлеміне қарап өзгере береді. Бұлардың бақылары ең арзаны 1 079 мың сом. Ең өтімін тұрған гарантия барғайлар бар 1 229 мың сомнан. Beauty, Aeromax, Zver, Makita, Rolf деген түрлерінен бар. Енді мияқта астында профессионалный ұста ағаларымыз болса, постоянно өзінің талабында жүрген углы кислородный сваркаларымыздың бар, профессионалный импульс, Питер, Ураган, Rolf, Zver, Beauty деген. Олардың қашысылары күшлі, гарантиялары бар, ғилары бар. Бұлардың сеналары, импульстері бар, 4 019 мың сомнан. Питер деген фирмадан бар, сүгі жүрі қатып олады, 2 719 мың сомнан. Урагалар бар, ең зорлары, 3 300 мың сомнан. Енді айтылы бақалар, бөліп беру сеналары. Бұлардың запчастыларын табылып береді, иә? Массалары бар, үлкені кішкентай, магниттері бар, держаклары бар, әзір күнде өтіліп тұрған хамелеон каскілері бар. Көзге безопасны болады, мынақта сваркының өзінің запчастылары бар, хамелеон заттары. Майдашуде хамелесі бар. Бұяқта наборлар басталды міне. Ұста ағаларымызға локализация көзі күшіп талабында жүрген ұста ағаларымызға кішкентайлар, үлкендері барлығынан бар. Бағалары 2 трешетке қиылары бар міне. 2 трешетке 479 мың сомнан. Бұяқта да гаишный ключ қиылары бар, олар 479 мың сомнан. Набордың ең кішкентайы 79 мың сомнан басталады. Ең арзаны 79 мың, иә? Ең кішкентайы енді көтеріп жүре бересіз арқайын. Майда шүйде үйлерге керек болып қалады деп жүрген ағаларымызға міне 8-ден бастап бұл жерде 22-ге дейін головкілер бар, бір помогатель болады. Бұл жақта сваркының өзі гарантиясы бар,
ішінде қасқысы мәді үшеді затлар шығады. Қасқысы бас үшеді дұр. Ең арзаны 649 мың сомнан бізе мұна кезінде. Енді бөліп бір үсен асы. Биоти фирмадан бар. 250 ампер болады. Бұлам сол сені 649 мың сомнан. 649 мың. Сапасы кәбі жоқ. Сапасында кәбі жоқ бірақ. Үйдің майда жүйдесіне болады. Енді көбінесі ауылық жерлерде, район жерлерде келіп сыпарық сұрайтын ағаларымыз бар біздерде. Мінекі. Импульс деген сыпарқы азлы топқа да істейді. 190-200-180 болса да зиян етпейді. Бір жыл гарантиясы бар. Бір жыл гарантиялар бар. Қарсыпасы жүрді күшілі. Сөйлерді көріп, тексеріп, өздері әмбесін көріп аса болады. Бұлардың 300-лігі бар біздерде. 350-лігі бар, 400-лігі бар, 500-лігі бар. Әр түріне тапсаңыз болады. Әр түрлеріне тапсаңыз бола береді мінекей. Өлгеде. Нақта шөкіш, балта дегендей әмесі бар. Шестер гранит күрішлеріміз, фильтр күрішлеріміз, шестер гранитті наборлары. Бұл жақта мен роликілер әзірге мебіл, мебілді істейтін ағыларымыз. Ол жақта мінекей барғызан астына қоятын роликілер темірін. Шөкішлер, жоқырда газеби күрішлер, фласковысылар, пусачкілер, зажем күрішлер, газеби күрішінің үлкен қиылары. Бәрінен тапсаңыз болады. Енді бұл жақта набор басланды. Құсты ағаларымызға вулканизация көзі ішік, мотор ішік. Так, құсты ағаларымыз білген ең күшілі фирма Rockforce and Kingroy. 200 президент болады. Қашысы бас жүрде жақсы. 3 трешоткісі болады. Гайшіне күрішкерен бар. 6-дан басылап 24-ке дейін бар. Ояқта инструмент, голубка, әмде майда үшінде затлар бар. Әде. Видеода көріп тұрамыз, әмдесінен табылады. Яқты кингрой. Қашысы бала жүрде жақсы. Сапасына бәрі жоқ. Жоқарда енді айрқорсылар бар. 1.199 мың сомнан. Бұл кингройдың сенасы 3.299 мың сомнан асында. Сапасы жүрде жақсы. Яқты кингройдың өзі 3.199 мың сомнан. Енді бұл жақы өтеміз. Яғни айтқанда инструменттің бәрі табылады. Универсал инструмент магазині болғаннан кейін әмбе затлардан табылады. Егер трешоткілердің набор құйылары маған керек емес дейтін ағаларымыз болса, мінекей трешоткілер үш түшен қылған асада болады. Кішкентайы, орташасы, үлкен керек болса, мен кингройдың үлкен құйылары әдеміне бар бізде. Бағасы 1.190 мың сомнан, средийлары, орташа құйылары 46 мың сом, 154 мың сом, кішкентай құйылары 46 мың сом, 30 мың сом, 130 мың сомнан. Сөйлі енді. Әме балонға дейсіз бе? Әмесінен табылады тұр. Бұл жақта дамкратлар. Дамкратлар. Вулканизацияда. Неше тоннаға дейін бұл? Цехларда істейтін ағаларымызға дамкратлар. Әмесіне кете бере ме? Так, бүйірдегілер енді 2,5 тонна, 2 тонна, 3 тонна көтеретін дамкратларымыз бар. Мысалы, мерде 2,5 тонна көтеретін дамкратымыз 649 мың сомнан бөліп беру бағасы. Жақта 3 тонна көтеретін дамкратымыз бар. 949 мың сомнан силиндр біреу болады. Бұяқта екі силиндр қиылары бар, бақалары 1.550 мың сомнан екі силиндр болады, 3 тонна көтеріп береді. Әр түрлі түрлінің тоғысаңыз болады. Бақалар келісімді. Олар енді жүк машиналар бар. Вулканизациялар бар. Вулканизациялар бар. Енді қазіргі күнде бұлар ауыр болады біздерге. Вазы үшін дамкраттар бізге қолайлы мақұл дегендерге вазы үшін дамкраттар әкеп қойыппыз. Бұлардың бағалары 1.129 мың сомнан келістіріп береміз. Енді бөліп беру бағалары. Бұлардың әр түрлі тапсаңыз болады. Енді кафедрезер. Жоғарыдан алған метровый, 60-лік, 70-лік, 1 метрлік. Әмде басқа түрлеріне тапсаңыз болады. Ришта, Пьюти, Эрамакс, Самара. Әр түрлі. Бақалары 889 мың сомнан, 60-лығы. Кафедрез, лазері бар. Әмізат комплект деп апарып, мұнсыз істей бересіз. Метроби керектегілерге метроби ғиларым бар. Бірде 26, бірде 1 метрлік, 1.179 мың сомнан үлкен ғиларын тапсаңыз болады. Енді бұл жақ компрессор. Компрессорға келсе зас бар, ә? Затлары, воздушный істейтін затлар деп айтылады. Майда жүйде затлары. Компрессордың шлангілері 5 метрлігі 47 мың сомнан, 10 метрлігі 85 мың сомнан. 15 метрлігі бар, 119 мың сомнан. Әр түрмен кесіп айырлап қойыппыз, апарып тек жалғап,
Покраска это сидит на жарлам способ, некий сундай тут такие. Инуцага, ханди. Инуцага. Травитинге, хазирде. Мода вот там. Агалам спайлен вот там, хит вот там, пистолет там изми. Уржус, он по возму сам на бахасе. Ультиру бахалара. Хамбесе, пар. Кум сюет, краск сюет, инуцу сюет, инуги, пистолет там из. Краск сюет, пистолет там из, ген, тавулю лембрум не. Була. Басмасы болады, кашпасы жүрде зор. Бақасы қандай? Бақасы 249 мың сомға. 249 мың. Мінекей осы жерде көріп тұрғаныңыздай. Бұлардың енді арзалы отырған бар, енді бір селоға дейтілдер арзалы түрлерін алады 95 мың сомға. 95 мың сом. Әр түрінен тапсаңыз болады. Сүйемнекілер. Мінекей. Үлкен кішкентай әмесі бар. Бізде ең үлкен сүйемнек 729 мың сомнан. Ең кішкентай 54 мың сомнан басталады. Жел беретін деп. Жел беретін, а? 119 мың сомнан. 119. Компрессор пистолеті. Ауа флип беретін 24 мың сомнан. Бақалар келісімде енді бұл жақта инструмент. Пик фирманікі. Инко, Инплюс, Эрамакс, Бьюти, Кузубр, Ролф әнді Эпа. 10 түрге жақын фирманың. Дрель, гушки сюди с тебя, мелида, болгарка, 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 ну жане, батареями сидит англилар, куп сорвам сорвюри, куп формачин кирге, болгарка сидит, батареями сидит болгарка кирге, ай кирге, сорвам апке поставок бахаста, брим миллион жигма жетим сон, болт пиру бахаста, питлемизде шурфавиллер вар миреки, ташсвала жуда жаксы, бахаса, жутиз водзек мусомну. Жақта да пит фирманыкі, сылажыменен сываркісі, шолкісі, перфораторлары, әмесі бар. Акваға дейсіз ба? Елдейді, әмесіне кете біледі бұл жерде қазір. Қалта тоқуға да бар, е? Ауа, әмесі бар. Талон фирманыкі. Балгаркының әме түрінен бар. Көп ағаларымыз сорап жүрген миксер. Майнарк ағаларымыз пайдалан жүрген миксерлер. Бағасы 479 мың сомнан. Макита, әмде Крон фирмасын тапқан сұлады. Егоның бақасы 479 мың сомнан. Бөліп төлесең аласыз, иә? Бөліп төлесең аласыз. Енді бұл жақта наборларымыз, баған айтып өткеніміздей. Кішкентай наборлар бар. Үлкені, орташасы, әмесі бар. Бірақта жағдайлары жақсы, көз жүпші ағаларымызға 489 мың сомнан. Трешеткінің кішкентай түрінен бар, мінекей 199 мың сомнан наборлар. Құр головкінің өзі керек деген ағаларымызға мінекей 24-ке дейін барады. Кішкентайы 8-ден бастап 24-ке дейін. Ұзылы варианты. Ұзылы варианты. Ұзылы түрі да. Көп ағаламыз бар. Басына қосып жүрмейіз. Помощник. Прямо ұзылы варианты бар. Бұяқта күрішлеріміз әр түріне қарсы гаишіне күрішке бойытылып 6-дан бастап 24, 32, 32. Әмесі бар. Әрдіңі кетеді. 32-ке дейін болады. Қазір бұда дейсіз ба? Әмесіне бар. Яна айтқанда іспілімінлерге әмімен зат бар да, я? Қалып көр. Құр өзін аламан дейдің ағаламызға. Алдылық, жетілік, сегізілік, тоғызылық, олылық, ұзына келдесі бәрінен бар. Бұяқты 21-лік мұн, ұзын ғиллар. 42 мұсын. Қалынлау, тәуірлі ғиллар. Үлкені керек дейтіндегі ме? Бұрзауи машин айдетін, трактор, бұрзауи камазлат айдетін ағаламызға ме? 38-лік, 36-лік, бұл 38-лік мысал үшін. 48 мұсын мұн. Енді бұяқта үлкен бұрзауи машиналардыкі үш боп айтылады. 696 мың сомнан. 696. Үлкенлерінен тапсаңыз болады. Сондайларды іздеп жүрген ағаларымыз болса. Енді Бьюти фирмасына келді. Нелер бар енді бұйырды? Бұйырды. Өтіп кетсең. Шурфавелер, каскапотлар, дреллер, воздушный баллон ашатын вулканизация ағаларымызға воздушный пистолеттер бар. Солар қанша? Олардың сенасы 699 мың сом. Бұл түрлі бақалары ауа. Пшолкілері бар. Бьюти деген фирманың пшолкілері. Ішінде екі тасы шығады. Хәм ағаш кесет, хәм кафель кесетін тасылар. Бақасы 379 мың сомнан. Бір ай гарантиясы бар. 180-лігі бар бұның. Бұның сапасы жүдә жүдә зор. Бақасы 520 мың сомнан. Перфораторлар. Бетон тесуге, стена тесуге 779 мың сомнан, 699 мың сомнан. Бұяқта бар 529 мың сомлық.
ваты 1100 ват. 1100 ват. 329 мың сомдық бір ай гарантиясы бар. Трейлеріміз бар, 299. Әр түріне бар. Болгар түрлері. Бүйте фирмасының болгар түрлері. 180, 125. Жүр көп кететін, 125-ін. Сораған моделінің әмесіне топ береміз. Қалғасының вариант деп айтыладым. Бақасы келісінде жағдай жақсы. Бір ай гарантиясы бар. Ташок гарантиясы бар. Ұстағаларымызға. Ағашпен айланысу үшін ұстағаларымызға. Бүйте фирмасының тарсовкілері. Әр түрлі градуста қойып, кес пайдаланып жүрсе болады. Бір ай гарантиясы бар. Жапырақ. Жапырақ дейтін әнді. Пилосос жасабы. Пилосос жасабы. Шаң дейсең, әмбесі кете береді. Бір ай гарантиясы бар, тарсовкілер жақсы. Үйге тастаңыз, үйге ағаларыңызды пышақ, балта егеді де болады. Кішкентай қыз бүйте фирмасының бір ай гарантиясы бар. Көрген затларыңыздың әмбе затларынан бар бұл жерде. Бәлсе жоқ болса, сол заттан әкеп беруге де қарай кетіп қаламыз. Эромакс фирмасы. Эромакс фирмасы. 125-лік болгар тілердің сеналары қалғасын деп айтады. Бүргілепкі деп айтады. Размер-размер қойып, кесе берсеңіз болады. Бағасы 419 мың сомнан, айтылу бағасы 6 ай гарантиясы бар болады. 6 ай гарантиясы бар. 3 ай, 6 ай, 12 ай төлей береді, әлеге ше. Төлей береді, ұзында сен қалса 3 ай, 6 ай, 12 ай бөліп беріп сен олар. 180-ліклер бар, 579 мың сомнан. Бұл жақтан мүмкі қолға защитник қылып істелінгені бар, 649 мың сомнан. 230 мың тапсаңыз болады. Шолклер Эрмакс фирмасы. 125-лік, 180-лік, 230-лік. Бағалары 180-лік, 749 мың сомнан. 125-лік бар, 599 мың сомнан. Эрмакс фирмасының әмбе затына 6 ай гарантия беріледі. Жағдайлар жақсы. Нақты әнді бөліп беруге асаныз болады. Неке? Тазадан. Шурфельдер келді. Эрмакс фирмасына. Кепілдегі 6 ай. Кәшісі болады жүрде зор. Бағасы 1 миллион 69 мың сомнан. 6 ай гарантиясы бар. Кәке берді. Балон ұшатын ағаларымызға. Мына Эромакс фирмасынан бар. 1 миллион 479 мың сомнан 1000 ньютон болады. 6 ай гарантиясы бар. Кәшісі болады жүрде жақсы. Батареясының күші 128 вольт болады. Бүйте фирмасынан бар. 1 миллион 99 мың сомнан 600 ньютон болады. Бір ай кепілдігі болады. Жағдай жүрді жақсы. Енді грузовой машиналарды ашама дейтін ағаларымыз болса, мінекей 4 миллион 379 мың сомнан. Үлкен варианты да. Үлкен варианты да. Бұның күші так, ньютон тоннасы 2000 ньютон болады. Батареясы 128 болады. Жағдай жүрді жақсы. Жүрі атверке дейсіз бе? Атверкелерінің әр түрлерінен бұрым. Яқты күшкі атверкелер керек болса, мен яғни ұрып, ашып, байлатылар жоқ ағаларымыз болса, күшкі атверкелерім бар. Перфораторлар бар, Эромакс фирмасын. Перфораторлар. Перфодрел болып айтылады. Мінекей, кішкентай, бірақ күші жүлі, күшілі 1000 вольт болады. Бағасы 649 мың сомнан. 6 ай гарантиясы бар, ішінде майда шүйде заттар шығады, дипломатта келеді. Енді Хаммер түрінен деп айтылады, мінекей Эромакс фирмасының 779 мың сомнан бөліп беру бағасы. Кәшісі бар жүрде жақсы, волты 1350 вольт болады. Бұл жақта эпаларым бар. Халқымыз таныған инструменттердің біреуі эпа. Эпа деп айта береді, инструмент десең айтып. Эпаның жақсы жері бұзылып қалған жағдайда сервис қызметтері Нөкістің ішінде. Бар, иә? Бар. Сразу істеп береді. 6 ай гарантия беріп қойыпты. Көп затына. Шуфабелдер бар. 1 миллион 509 мың сомнан. Бөліп беру бағалары, қашысы болар, жүрек күшлі. Қазірде біз әлі магазинді өтіп тұрған инструменттердің біреуі. Болгар тілері бар, 125-лік қалғасының түрі, 624 мың сомнан. Болгар тілі 180-ліктері, 848 мың сомнан. 230-лықлары бар, ең зорлары 1 миллион 299 мың сомнан. Дрелері, перфораторлары, үтіклері, һәм де қазірде размер дейма, не ойлайды, размер өлшейтін? Яқ, бұл... Нәтижей потолокқа, потолок өлшейтін? Бұл метр. Үсті ағаларымыз біледі. Үсті ағаларымыз пайдалы жүрген. Бұл нүшті?
80 метрге дейін атып береді. 80 метрге дейін атып береді. Бақасы 450 мың сом. 450 мың сом. Үтіктеріңіз бар, ЭПА фирмасында. Яғни қандай труба, я, труба. Сантехник ағаларымыз бар. 99 мың сомнан 15-лік, 20-лік, 25-лік, 32-лік дейін. Жете береді. Ауа, жалғап алып, пайдаланғысы болады. Бұл жақта. Перфораторларымыздың үстінен арзалы түрлері. Магнат бар, Ришта бар, Байкал бар, Вехол бар, Деуалт бар, арзалы түрлері. Енді және тағы бір нәрсені көрсетіп өтейін, бұл жерде баронкілер. Стенотесетін әзірде. Стенотесетін. Сантехник ағаларымыз, монтажды, тоқтың монтажын істеп жүрген ағаларымыз әзірде. Стенаны бүлдірмей тесудің әрекетін қылып жатырмыз. Соның үшін осында барлық үйлерімізді алып келдік. Мінекей, бұлардың размерлері жазылған 63-лік размер болады. 289 мың сомнан 43-лік 65-лік. Олар бәрі бөліп жиналады. Олардың әр түрінен тапсаңыз болады, Нұрхан. Размерлері 112-лік, 89-лік. Үлкен қиылдар 120-лік. Әр түрінен тапсаңыз болады. Жиндеу. Мұнда қазірде көп аға ұстағаларымыз көріп отырсам, мінекей жиндеу инструменті. Анкерни бонтпен стенаға қатырылып, стенаның үстінде үйге жалғап тұр, десе болады арқайын. Бұлардың ғам әр түрлі размерлерден бар. Енді бұлардың бақалары 3.099 мың сомнан бөліп беру бақасы, 2.719 мың сомнан бұлан бөліп беру бақалары. Енді ең күштісі, ең зоры жүнді фирмасының 3.429 мың сомнан бақалары келісінде бөліп берусен алып. Тағы да үсті ағаларымызға бізе лазерлерді көрсетеміз. Сәнде кузов шек тоқта істеп жүрген машинада ремонтлап жүрген металлист ағаларымызға мінекей тәлілер. Кузов шеклерге, иә? Кузов шеклер. Машина. 2 тонна тәлілеріміз бар. Шынжырының ұзындығы 3 метр болады, 799 мың сомнан. Бұл жаққа өтіп. Бұл жақта 3 тонна тәлілеріміз, мінекей шынжырлары. Шынжырының ұзындығы 3 метр. Бұл жақта 3 тонналықтың 6 метрлігі бар шынжырдың. 1.479 мың сомнан. Ауыр машинға, жеңіл машинға, жеңіл машинға кете береді. Цехта істеп жүрген ағаларымызға. Бұл жақта өзі қапталға іліп қойып машинды шығарып алатын, батып қалған жағдайда шынжырларымыз бар мінекей. 75 кг бар, 949 мың сомнан, мынақта 2 тонналығы бар. Шынжыр жүрек күшілі 1.479 мың сомнан. Электрик ағаларымызға. Отырып істеймен деген өткенлер үшін ба? Мінекей. Әртүрлі. Өнішсе бұрыла береді. Сонда сүрішкеріміз әкелді, бақалар кейсі. Сақлар көп, қолдан еше. Салатта да сақлар бар. Лазерлерді көп береді. Өлі баламан деп ұшырса. Лазерлер ам бар. Неге? Лазерлеріміз Обай фирмасына тиесілі 899 мың сомнан бақалар кейсіні істеген көрсетсеңіз болады. Біздердің магазинде ең зор болып тұрған лазерлердің біреуі. Максимальный биіктігі бірде, өзінің биіктігі бірде 60. 889 мың, иә? Максимальный бірде 90-ға дейін көтеріледі. Бұл жақта? Бұл жақта және тағы да Убай деген фирманы. Бұл жүре жол тасшысы. 16 метр ұзындықта атып береді, 4 шилі болады, батарея шуда күшілі. Убайдың стекло варианты бар. Кнопкамен басқаратын қиыны, бұл жақта стекломен, сенсормен қиылады. Бұл жақта Beauty фирманыкі бар. Тасшысы жүре зор. 929 мың сомнан. Бұлан 16 метр 4G деп айтылады. Бұяқта биотейдің кішкентайлау қойылары. Бұяқта лифен дегендер. Эрамакс бар. Ол жақта биотей, девалт дегендер. Комплектілерін көрсетіп өтсеңіз болады. Міне. Комплекті. Екі батареясы, зарядшнигі, әчкейі, потолокқа қыстырып қоятын. Міне магниті бейін, подставкасы бұяқта тұяғы. Бұл жақта темір. Қазір сіздерге Bosch фирмасынікін осы көрсетемін. Бағасы 588 мың сомнан. Мінекей. Зарядтың қанша қалғанын көрсетіп тұрады. Кәшісі болар жүрді. Қазір енді қисық тұрыпты деп. Ал қисық тұрғанның үшін шүйгілдеп жатыр. Енді бұны текстеп жүйеге қойсақ, бұл шүйгілдеп тоқтатады. Себебі текстшіде тұрса, бұл анық көрсетіп береді. Жұмысыңызды ансатластырады деген айтқан. Бағасы 588 мың сомнан. 588 мың. Комплект һәм нәрсесі менен 2 батареясы, зәрі ішіндегі барлығы ішінде. Наборды жауып, тек алып кете берсеңіз болады.
Бош фирмасына тиесілі. Девалт бар, Минкс бар. Хәмен түрінен тапсаңыз болады. Хәмен түрінен табылсаңыз болады. Енді бұл жақты. Тарсоп күлеміз келді. Үсті ағаларымызға. Мінекі. Қашысы болады жүті жақсы. Әр түрлі размерге айландырып, диагоналды кесе бересіз. Шоқарларым кесіп, пайдалансаңыз болады. Бақасы 4299 мүн сонда. Тарсопкада болады, үсті бетіне кестенесен болады. Бөліп бөлі бақалары. Енді бұл жақты. Набор. Болгарка. Тайка бер. Эрамаз. Шурфа бер. Әмде. Перфодры. Перфоратор, яғни. 128 волттық батареясын күші. 4 үністіреме. Әделі сатып алып жүрмейді. 4-е бір, я? 2250 мың сомнан бөліп бөлі бақалары. 4 в 1, 3 в 1 дегенлер, ә? 4 в 1, 5 өлік, 4 өлік, 3 өлік. Кензіз дегені бар, фирманыпе. Оларам, қашысы бала жүді жақсы, балғарқысы, перфораторы, 2 зәрі ішінегі бар. Батареясы таусып қалған жағдайда батареясын 45 минутта толтырып береді. 2 бесті зәрі ішінегі бар. Қойып, 220 тоқпатқысаңыз, 45 минутта сіздің батареяңызды толтырып беру қасетінеге. Айтар өзің зат көп дейсен ғанамыз. Зәрі ішінегі 2. Қашысы бала жүді жақсы. Енді бұл жақта. Перфоратор бұда да гайка бер, шурфай бер, болгарка, әнде болгарканың өзінің оригинал тасы, өзінде келетін. Бақасы 1899 мың сомнан. Мұнда да 2 зарядник болады, бір батареяны 45 минутта толтырып береді. Батареясының күші 21 волт. 4 инструментке 2 4 батарейка 2 зарядник. 5 зарядник болады. Енді бұл жақта. Йофи деген фирманыкі. Шурфай бері. Еще үшіне болады. Үсті ағаларымызға. Епсегардон, қаңылтыр шипір, дыспы, дывыпы, мебелді сейді ағаларымыз. Бейман өкеп алса болады. Бақасы 899 мүн сомнан. Бір батарея 2 инструментке түспете береді арқайын. Батарея мен сейді балғарды. 2 батарея, 2 инструмент, 1 бестер зарашек болады. Әмде бүйірде 5 дана балғардың тасы бар. На орында. Бақасы 899 мүн сомнан, бөліп бөлі бақасы. Яқ, маған құр болгарканың өзі керек, бірақ батареямен істеу керек, өдінетін тартып жүруге біздің жұмыс келіспейді деген ағаларымызға міне, құр болгарканың өзі батареямен істейді. Йоқ деген фирманыкі. Бақасы 719 мүн сомнан. Қашысы олар жүрін зор. Енді бұяқта. Шурфай бердің. Набор келсін іздеп жүрген ағаларымызға. Үш үшін деп айтылады. Қашысы болады жүле жақсы. 48 болды. Үш үшін келмейді. 2 батария, зәрі ішінегі, майда шүлі заттар әмінесі. Бақасы 599 мүн сом, бөліп бөлі бағасы. Бұяқта Девалт, әнді Самара. 649 мүн сом, Девалтларымыз бар. Әмін әрсесімені комплект 479 мүн сомды. Үткілеріміз 109 мүн сомнан, 129 мүн сомнан, 199 мүн сомнан. Әнде көп строитель ағаларымыз іздеп жүрген мивилер. 2399 мүн сомнан, қашысы жүрде жақсы. Миксерге не дейді, миксерді байландыратын деді? Миксерді байландыратын. Сондай кемерлері, қандасының қалопкілері таусаңыз жола бұрады. Бұяқта каршерлер, әзірде машина әлі жүрген такси сағаларымыз, шоғыр ағаларымыз көп күткен. Қаршерлеріңіз келді. Қашысы балар жүрде жақсы. Дақарысы әзір видеосын сүрсек, үлгерсек тастаймыз. Интернетті көрсенесен болады фирмасын. 879 мүн сомнан, 829 мүн сомнан. Фирмаларында азымыз парқы болады, бірақ қашысы балар жүрде жақсы. 2 киловатт расходы, напоры 4 метр, 5-6 метрге арқайын ұрып береді. Қашысы балар жүрде жақсы. Картерді сіз әмесіне тапсаңыз бола береді бұл жер фирманыкі. 5 инструмент, 4 батарейка, 1 бестер зарядник. Қаш жағдай жүрі жақсы. 1 шурфа бер, 1 гайка бер, 1 болгарка. Яқта неге? Рейке стропила кесетін инструмент, әмде яқта перфодрель.
1,899,000 сомнан. Бұлардың қызық жері бір батареяменен 5 инструментті айландырып бір батарея салып жүре берсең болады. Бір батарея хәмесі істеді. Бақасы 1,899,000 сомнан. Қыраулар бар. Үйшілік майда шүйдеге істеп жүрген ағаларымызға болады. 1,479,000 сомнан. Бұл баяғы 4 инструмент. Бақалесе магазинімізді күтіп қаламыз. Окей. Айта берсең елі айтылмаған затларын баршылық видеоға сыйдыра алмаймыз енді. Чалкілері бар, сверлолары бар. Бұл жақта мінекей сварк істеп жүрген ағаларымызға міне держакларымыз бар. Кемпиттікі, сваркінікі әр түріне тапса болады. Кислород баллондарға мінекей осындай мәселеміз бар. Видеода мына көріп алдыңыз. Құда десе қандай инструменттерден керек, комментарийге төменге қалдырып кетеміз. Құда десе видео қылып шығаруға қарекет қыламыз. Ал видео ұнаған болса лайктан, каналға азалмалар каналға азалып кетеміз. Ал магазинге келе берсе видеоның басында мәселелерін түсіндіріп өтіп кеттім. Тағы да біз жерде шопыр һәм де машина айдап жүрген ағаларымызға кашер сұрайтындар көп болды. Соған әзірде бұл кашерді әкелдік. Сапалары жүзде жақсы, 229 бірін істейді. Бағалары іші айтқанда 829 мың сомнан. Бұяқта мінекей шелек толтырып суға бояғын тастап қойсаңыз бір шелекпен жуа бересің десең, бір шелекпен жеңіл машиналарымызды артқан жүрсеңіз болады. Мінекей 4-5 функцияда напорам зор екен. Напоры 4-5 метрге дейін ұрып береді. Шипр жуаман деп тамар үшін ішіңізді жуып жүре бересіз бе міне үйдің ішінде? Окей, өзі жеңіл. Бір қолмен арқайын басына дөгілеп қолмен ете бересіз бе? Қатты өзін өзі қойып мінекей мынау су мынау пайдаланмасаңыз болады. Мынақтан шелекте несін тығып қойсаңыз болды, басып кетті. Арқайын суын тығып қойсаңыз болды. Мінекей интернетте тренд болып отырған заттар мынау. Мінекей әмес универсал инструмент магазинге тығып қаламыз. Магазинге келе бересіздер, ұзын нәрсе арқылы бөліп төлеп алып кете бересіздер. Мінекей бөліп төлеп қарап отқан барсың.